Amigos, hoy estamos aquí en otro vídeo con mi amiga Carla y yo. Bueno, con mi amiga Carla, como no sabe, está en arena 1, vamos a jugar en arena 4, que es mía. Así que empezaremos, ya va a darle a batalla, mira, ya le da. Empezamos, el nivel 4, está en arena 1. Nuestra pandilla parece. Bueno, pues empezamos ya a tirar, porque veis que es difícil pero jodido. Saca todo. Y no es bueno sacar todo porque la voy a jorobar ahí. Bueno, pues este es un amigo mío, de mi hermana, la conocéis a mi hermana, ha hecho algunos vídeos con nosotros. Bueno, la vamos a ganar. Ya está ganada, saco el montapuercos y ya está. Y ya está ganada. Bueno, pues adiós. Y un buen juego para nosotros, jugadores. Venga, adiós. Carla es la más mala de todos. Bueno, pues hasta aquí el vídeo. Bueno, vamos a hacer otra partida contra Carla con cartas de la arena 1, que son bastantes jodidas. Son bastante jorobadas. Mismamente lo veis ahí. Bueno, El montapuercos le quitamos. Esto lo quitamos y ya tengo todo. Y las flechitas las voy a poner porque siempre tenéis que tener flechitas, porque cuando te vienen las mierdecillas hay que joder. Bueno, ya está. Empezaremos ya. 3, 2, 1, la da batalla. Arena 4. Bien. Empezamos bien. Vale, la voy a dejar que saque. Los esqueletos. Buen tiro que me ha hecho. Tira la mosquetera. Tira los... Bueno, pues esto seguro que me la gana, no se sabe. No se sabe, señores. Bueno, sí se sabe, la voy a ganar yo. Bueno, pues ahí va otro trío de mosqueteras. Gracias, un amigo muy bueno que es Álvaro, que me lo ha hecho, y ganan mis esbirros. Bueno, ahí va mi mosquetera. Yo no sé para qué tirar flechas, pero bueno. Mira mi mosquetera ahí. Ahí. Robando. Vaya Dios. ¿Quién ha puesto? Sí, ahora sí. Pero mira las flechitas. Y la bola de fuego. Y gané con cartas de la arena 1. Madre mía, qué bestia soy bestia. Si os ha gustado, darle a like, suscribiros a mi canal y también uniros a mi clan, que se llama Toretto. Yo me llamo Toretto de Aragón. Y saludos al vídeo y a todos los suscriptores. saludos al vídeo. Siempre los suscriptores se unieron: Álvaro, Antonio y Antonete 2005, de Álvaro 40 y Daniel. Muchas gracias y hasta mañana.